welcome back my YouTube channel. Ketemu lagi dengan aku, Rosma. Di video kali ini aku mau buat tutorial makeup untuk pemula. Nah, untuk pemula ini aku mau buat yang tipe sawo mateng. Kenapa? Karena kebetulan tipe kulitku adalah sawo mateng. Beberapa stepnya itu mudah banget untuk diikutin untuk pemula kayak aku dan teman-teman yang ada di rumah yang baru aja mau coba untuk belajar makeup. Seperti ini hasil looknya nanti, dan untuk toolsnya itu mudah banget untuk didapatkan di toko-toko kosmetik. Sebelum kita lanjut ke video tutorialnya, boleh dong aku minta likes-nya dan subscribe-nya di bawah. Nyalakan juga lonceng notifikasinya supaya kalian dapat notifikasi video-video terbaru dari aku. Oke, let's get do it!
itu tadi video tutorialnya. Jangan lupa tinggalin jejak dengan mengklik tombol like, subscribe, dan nyalakan notifikasinya supaya kalian dapat notifikasi dari video-video terbaru dari aku, dan aku semakin semangat untuk buat video-video lagi. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Bye!